ti masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti muna apaset, ti serye tayo italawas, anapauruan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nanang, apay ang masapul nga ibatidak dito ayan dalola, Levi. Amo yung matanaungat. Pasensya kan anak ko. Saan nga minakayat ni uncle mo ako muyog kakada kami. Iso nga ibati ka pairaan dito'y Sana bale, kanayon kan tungaw may sarungkaran. Ikarit na itaan Pangaasim ko ma, di nakibati, di nakpanawan. Pasensya kan anak ko. Amok, di nakabaybayan ni Lolam. Naungat laang. Ngampatya ka di nakabaybayan. Gaputanda ka iti puder na. Anya, matanti kastoy agasat ko. Siyak ti agsagaba. Gapo iti panagsinayo ka ni tatang. Usno ko pansina anak ko. Kasla madudog ti puso. Gapo ka dagitang ibagbagam. Sige, panawan ka dito. Inak kasarita ni Lolam. Kalpasan na. Agawid ak tumatan iti balay mi ka ni uncle mo Anardo. Laglag ipam nga ipatpatag ka. Sina anak ko. Kastoy kadilatan anak ka. Ibatim laktan dito'y balay akas laawan anyaman na ti anak mo. Amok asan yung abaybayan ni Sheena, nanang. Iso nga ibatik pailaan kada kayo. Amumait nga awan permanente apagsapula. Saan ko ang mapaadal ti anak mo? Di kay agdanag, nanang. Siyak matlang timang paadal kan ko, ana. Tinapatag kat makipagnaid pailaan dito'y balayo. Sige, ibati kong ti anak ko kada kayo, nanang, Di ko mabaybayan. Makamu ka. Ngam siguradom lang asuportara mo lang. Saan ko a responsibilidad timang suportakan ko na? Ikarik day tananang. Kan inakmat kasarita ni Sator. Tapno dua kami amang suporta ka ni Sheena nga anak mi. Apay kastit ka napasamat. Siyak tag sagaba. Gapoy ti panagsina dagiti dadakkel ko. Oh, insan. Apay nagsasangit ka? Abda ka di parikot mo? Si Kamat Gayam, insan Jikoy. Pasensya ka nagsangsangit Maladingitan ak ngamin. Gapo iti pan nakarakrak ti pamilyami. Nagsinan dagiti dadakkel ko. Adidag man na pinanunot. Kastay ka di talaga tigasat ko. Di ka nagsangit, Sheena. Adaklan dito'y parakin ka. Inarakop nak, insan. Di mo kumaikan iti sa bali akay papananti pa nangarakop ko ken ka. Masya na kami nunay kan ka, insan. Iso anarakop ka. Agyaman nak, insan. Ngam sana na masapol nga rakupan nak. Sige, mapantay ti sirok ti mangga. Mabilag tangamin dito nagtugawan ta. Nakarubwat akon, Mari Diana. Intan, amangan numala daw ta iti birthday party apapananta. Ay, saan ta amala daw, gaputan na sa apapaymat. Ay, wun gayam. Asino nga iti kadwa ti apo kum amabati dito'y balayaw. Sapay babae pa'y mga raud. Ay, katawa gaputag dudwa kami mula ang agnanaw dito. Kabaulan na, tagmay maysa. Iso nga awan rumbang apagdanagam. Alak, intak iday ni. Anya nga tano, ikuyog talaangan. Sana balay. Apo ti maysa ako mari tatiag birthday. Ay nasa anon. Iso, pa'y ngay aywanak no ikuyog ta. Ibati talaktan dito'y balay ngagmay maysa. Dakulan ni Sheena, kabaulan nan nga aywanan ti baghina. Anya. Awatam da ito, kaanakan. Ipalutom ka ni Lola, masidaw niyo, wan. Agyaman nak, auntie. Ipalutok to ka ni Lola inton sumangkmat. Anya? Awan pa'y laang ni nanang? Idin to ta sumip ngatan? Apay, sa dino ka di manan tinapanan na. Imbaga na kadikan ka? Saan, auntie? Ngam, rimwarda ka ni Lola Diana, ako mari na kano. Ay, unay mo ni nanang. Inaramid na latagayam ti madi nga aramid na, nga ore addakan diti balayda.
Auntie? Ala, umay ka. Sumrag ta dita balay. Taagluto ta, para iti pangrabyam. Agyaman na, auntie. Ay, talaga ngamin ang mabisina kon. Innapoy lang tinaluto. Iso lang tinloto ni Lola, sakbay apim manaw. Ay, oo, nay matan ni nanang. Itay pay lagayam agsapa a pimanaw diti balay. Kaasi ka mo't kaanakan. O sige, ilutuan ka pa'y, sakbay nga agawid ah. Agyaman nak, auntie. Kitara Marilebe, nagadaw dagiti sa nga ilid nga ubay. Sigurado nga ag-enjoy ko man ni Sheena no ingkuyog mau. Ay na, agyan latan day jay ije balay. Iso pa'y nga yaywan ah. Umay kakiting, inta agsalan. Agsasalan dagiti kukumarita. Sige, no dahil tati kayat daw. Inta karudan. Mo ka makasalsala ka una yan. Husto ka, kumaray. Talaga akayat kun ti agsala. Gaputa da ito, ti imayak dito. Naglain ka no may mga pakanyak sa tur? Apay, awan ka di matibasol mo no apay anaya dayo kadata ni Sheena? Di nakpabasulan. Gaputa si katiim mo na nangaramid iti madi. Makitam ti mapaspasamak itagan kwa na. Mabatbating agmaymay sa ijay balay ti inam aman nugal. Kat, basol ko kadilaang dayta? Apay nga rod, asaan mo ang mapansukunan kat makipagnaad kan ka, alaman? Saan pa'y nga ita? Ngam talaga kastanto ti aramida. Nagado arason mo? Ngam kinapudno na, saan mat akayati ka dandanam nga iyawid mo ti anak ta, tapno makipagnaad ka da kayo? Huston! Di naksurunan. Tama nga numakabil ka. Padasam ata, idarom ka! Alami isan dito iro, Arlene. Anya ka di pa'y lang ter aramidam dito. Nardo, Apay ngagsangit ka. Anda parikot. masyanak lang amin kinisina ang anak ko. Kanayon nagmaymay sa ija balay. Amang angkit din dadakas ang mapasamak kan ko ano kanayon nakasadyay. Kahit, anya ti kayat mong ibaga. Nardo, lumamali. Di mo nituloy ti kayat mo asawan na. Diyak kayat nga da sa bali at tao ang makipagnaad ka dati dito balay. Nawatam. Saan mat asabali at tao ni Sheena? Gaputa anak ko mat. Di mat, imbagam iti nga amin anapatag kanya. Kat ipatag mo mat. No ipilit mo ti kayat mo. Agsinatalangan. Ibatim to kanyak ti anak ta. Inton maipas ngay mo. Diyak kayat tinatangkan ti ulo na. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Edna. Nasaya tasing mangpet kayo nanang. Agawid akmatan. Kat, nagkunang amin nga orayan naksika, Edna. Apay, adda ka di arak nga awit mo. Ay na, nanang, day talati amuyo. Arak latati sa pulen nyo. Kat, anya nga ron ti kaadam dito'y balay. Inlutwak ni Sheena iti makan. Naiturog na matan. So ama-ama kakamang panaw kankwa ng agmaymay sa. Anya, ay na Edna. Kabailan ni Sheena tagmaymay sa dito'y. Kanayon to, pa'y amabat-bati dito'y. Ngamasang putak matlata na sayat. Laglagi pa nyo, nga intalag kada kayo ni Manang Lainey. Iso adirong ba nga baybayan? Amom, Edna, saan ko a responsibilidad day tang ubeng? Iso adi ka kumaagsaw iti kasta kanya. Anya? Inayaban na kumaa. Nagmaymay sa kagaman na turog dito balayo idirabi, insan. Mabainak mat insan Jikoy. Saan mo mat nga obligasyon timang bantay kanyak? Awan parikot kanyak, insan. Inton maminsan, umaynak to ayaban ha. Amangan nga minno at dalo-loko a tao. Ket pagang angawan na ka. Di na kumamat abot-but ngan, insan. Sapay kanayon nga ibatinak ni Lola dito balay. Saan ka butbut ngan insan? Ibagbagak lang tipod no. Nasayatan na danon kayo pa dito balayo, nanang. At napatag na ibagak. Apay, anya ti ibagam. Ala, agawaam nga ibaga. Gaputa ang mga numaladawak iti pagna. At iti kwarta. Para kada kayo kan ni Sheena, ang anak ko. Ay na, daytaman ti kayat ko. Rumbang laang amangted ka iti igatang mi iti kanan bigin ni Sheena. Unanang,
awan parikot iti dayta. Ngam aywanan yu kumamat ti apo ko yo. Di yu kumamat pampanawan dito'y balay yung agmaymaysa. Nang runa iti rabi. Day talagayam. Di ka agdanag. Manipod ita. Saan kun apanawan ti apo ko ngagmaymay sa dito'y balay. Agyamanak nga ron no kasta, nanang. Sige nga ron. Agpakada kon. Nala, ket agyamanak manan iti inted mo a kwarta. Inton sumarunaw ti panakisaritam iti anak mo. Gaputan na pan iti pagadalan. Wen, nanang. Sige. Patuloy akon. Sige. Anya katasanan. Rumwarak din. Addan pakisugal ko. Kan pagpasikat ko kadagiti gagayom ko. Igatangak tulaptan ni Sina iti may sa biskwit ken Diyos. Sigurado amaragsakan ng dayjay. Tatang, nasayata nakita kayo dito'y dalan. Kailiw kayo una yan. Arakupan kayo man. Ay na, Sheila, anak ko. Ngam. Apay amagmagna ka. Nang tedakpat kaninanang iti allowance yu iti kalman. Tsaka makasta tatang. Magmagnak gaputawan inted ni Lola apagpletek. Ano niya? Saan na mabalinti kasta? Delikado ti magmagna, anak. Nang runa iti kaskan ka. Apay, naibus nga tan adagos ti kwarta nga inted ko kanilolam? Tsaka mo, tatang. Basta inggatangan nak ni Lola, iti kalman iti may sa biskwit kan juice. Iso ti binalon ko itay. Ano niya? Ala, aglugan kan nga agawid. Ikkan ka iti pagpleteng. Kasaritak to ni Lolam, maipapanit detoy. Saanan, tatang? Amangan noong tanak ni Lola, no aramidan nyo ti kasta. Alang nga rod, lumugan ka nga rodan. At daytan ti jeep. Itid kun ti pletem iti driver. Agyamanak, tatang. Anya ti ko nang bayaw? Nakitam amagmag na ni Sheena ang nagapu iti pagadalam da. Wan, kat masurunak iti inayo. Apay amasuron ka. Naawan matinted mong allowance ti anak mo. Kat nunang tedak iti 2,000. Ngam, apay anagnag na ti anak ko. Amangan nga ron na napanmanin insugal ni nanang ti kwarta. Kastamat ti atap ko. Isu akasaritam ni nanang. Gaputa talaga ang makaungungatak. Ay, una yan ni nanang, no bilang ta insugal naman ng ti kwarta ni Sheena. Ala, bayam, kasaritak to ni nanang. Sana mabalin ti kasjay nga aramid na. Anay ko, Lola! Apay ka di manan akuddo tendak. Nasakit! Apay, nagpulong ka kadi iti amam. Apay nga inong tanak ni Antim nga igna. Gaputan nagnag na ka nagawid iti kalman. Nagdamag namin ni tatang, no apay ang magmagnaak. Idin to tadda ka no inted na kada kayo a kwarta. Ngam ko nakajak amo. Gaputawan mo tinto diyo. Kasano nga addaitad ka? Kat inggatang kong arudan iti Diyos kan biskwit mo. Awan at talaga ti panunot mo. Sorry, Lola. Jakmag namin ang mga kasta. Ala, kasaritam ti amam. Kat ibagam nga awan ginastos ko akwartayo. Nalawag ka day, Wan, Lola. Nalawag. Ngampang nga sa'yo. Tadidak kumamot ng saktan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen. Tituloy te seryeta yu ita alawas ang napauluhan. Gasa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagsina dalay ni Kensator, kat nagbati nga rod ni Sheena iti sidong ti apong na. Naliday-day toy, takanayon, nga ibati ti apong na iti balayda nga agmaymaysa. Iti sabali abangir, masyan matlang ni Lenny iti anak na, isu akayat nang alaan iti dennana. Ngam saan akayat ti kadendennana ani narto. Papagayam,
Denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Gasat. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Gusto ko man, Lola. Di na kun kabilan. Ibagak tulangan ka ni tatang ngawan ginasgastos yu. Rumbang lang! Papanawan ka dito'y balay tamakitam. Ala, inka aglutom. Amom matan ti agluto iti indapoy. Wen, Lola. Talaga po may pintas ka, insan Sheena. Ad-addan nga agminarti kinapintas mo. Gaputa balasang kan. Sa anak pa'y abalasang, insan Jikoy. Ubingak pa'y. Saan nga rod amadlaw nga ubing ka pay? Matured ka ngamin nakit kitaan. Kastamat lang ti ibagbaga dagiti gagayem ko. Saan aday ka ti pagsaritaan ta, insan? May ka, intag kape di taunag. Adain lambong ko di ta abagas ti kamuti. Awan ka di manin ita ni Lola Levi. Adda, ngam matmaturog pa'y laang. Kasta unay ngamin ti bartak na idirabi Sayang nga rod mo kasta. Api asayang ako nam, insan. Kwa. Kung kumakad-kaduan ka pa lang dito'y balayo, naawan ni Lola. Kasta ka di. Mabalin matlata nga agtalinaed ka dito'y no kayat mo. Agis istoryata dito'y paraangan. Nalamlamiis ngamin dito'y. Sana bale, ta Sabado ita. Awan klase mi. Wan matkit niya. Sige nga rod, intag kape. Kayat ko timangan iti kamote. Oh, adto'y siya anak ko. Inyagan kayo ka ni Lola iti bastit a grocery. Agyamanak, nanang. Ay, wan gayam. Kumusta kan dito eh? Kastoy lata Jak lata marik na ti panangipatag ni Lola kanyak. Kasla padagsanak para kan kuana. Kasjay la siguro talaga ni Lola, anak ko. Saan mo lata napakpakitaan iti mati? Iparik nam lata ti panangipatag mo kan kuana. Wen nanang. Ay, wen gayam. Umadanin ti panagturpos ko iti high school. Sapay la ko tamakadaray kayo ka ni tatang. Ay, syaklat ng ti umahay anak ko. Saan mo nga ayaban ni tatang mo? Ngam, kayat ko kumadwa kayo ang makaimatang iti panagturpos ko. Kan may isa, ad-adamat ani tatang ti mangmangtad iti allowance ko. No ipilit mo ti mga yabkan kwa na, sa anak lang arudan nga umatendar. Apay, nanang. Kayat ko lang matadwa kayo nga adda inton graduation ko. Apay sina, kayat mo kadi nga agsinnoblian dagiti dadakkel mo? Iso nga ipilit mo ti kasta arason mo. Tata Nardo. Oy, nagsinan dagiti dadakkel mo. Iso adi mo nga rod ipapilit apadarayan ni tatang mo. No kayat mo ang makadaray tinam. Tata, anya ka dila unay ti diyo pangayatan nga umayda adwa. Nabayagan nga agdandan na kayo kaninanang. Kat imposible nga agsinublan dapay. Gusto na nako. Di mo sungsong batan yang kay mo, Anardo. Naputa mga no makaungat kan ka. Day takot ti madikada kayo, nanang. Di dakpay ang mungay sakit. Sige nga, Rod. Adda kada kayo no dumaray kayo no saan. Total, saan ka napatag kada kayo? Bagyo lang tinapatag. Kantibukod yung apagragsakan. Iso na saysayat siguro. Nulipatan naklaangan nga anak mo, nanang. Anak ko. At iti danom ka anakan, uminom ka. Agyam anak, auntie. Apay ngamin, anya tinapasamak. Apay ang nagsungbat kayo kaninanang mo. Nakita ka kastaunay ti sangit na alimabas di ti balay. Auntie, sandak nga ipagpatagdag iti dadakkel ko. Bagita lang ti amuda panunutan. Kayat ko lang matadwada ko maadumaray kan makaimatang iti panagturpos ko. Saan na kayat ni Uncle Nardo? Saan mata makapagkadkad ni nanang?
Gaputan na turay ti kadenden na ita. Ay, uray mat nga may nanti kasto a sitwasyon nyo, aya. Kat ni tatang mo nga anya ti kunana. Jack pa'y nakasarita, auntie. Nalabit. Isuntulangan ti ayabak. Tapno awanan ti riri. Ala, kasta lang arudan ti aramidam. Naimon nga min ni Nardo. Iswa di na kayat nga agin na si dagdananang mo kan tatang mo. Anay ko, Nardo! Masakit, anak! Di mo kumamat mas antitakyag ko! Anya, kayat mo ti makisinoblan iti sigod nga asawam. Iso kayat mo ti dumar ay iti graduation ti anak yo. Ha? Sana pud no dayta. Kayat ko lang kumamat apat gantikid daw ti anak ko. Adoon na yan dagiti nagkurangak kan ko, ana. Ulbud. Naulpit ka, Nardo. Bagim lang ti ammom apanunutan. Sa anak nga'y ayatan. Gaputa saan kamat nga agtalag kanyak. Nagano nga ibagbagam. Basta awan umat atindar iti graduation ni Sina. Diyak kayat nga kita kayo iti asawam. Mawatam. Anya? Anyam ti kastoy agasat ko. Nadadaal ti pamilya. Nagrigat ti sitwasyon ko. Jack pulos marik na ti panangipatagda kanyak. Diyos ko. Kastoy ka di tinayurit agasat ko. Sina, anak. Sina, anak. Pasensya ka kuman. No kastoy tinagbanagan ti pamilya tayo. Di minalabanan ti sulisog. Iswa narakrak ti pamilya tayo. Tatang, napatagak ka di kada kayo. Huwan, anak. Ipatpatag ka. Isungaron ngayon karigatak lata, apagadalan ka. Nauray mat adda dagiti kakabsat mo asop suportarak. Ipatpatag ka, anak ko. Ngam narigatan ang maurno si amin. Isuasapay lang ko, ma. Tamawatam ti sitwasyon. Nagrigat ti sitwasyon tayo. Kaya't kayo ang makadan na kaninanang. Ngam saan matin ang mabalin. Ipatpatag kayo, tatang. Kat ar-ara pa apaklata. Ang maurnos tumat lang ti amin. Basta, anak. Atindarak ti graduation mo. Kaya't ko ang maimatangan ti panagtorpos mo iti sekundarya. Ikarik na ita, anak. Apay adi mo man lamapat gantikid kidawon ti anak ta, Lenny. Laglagi pong kumamat. Ado tinagkurangan takan ko na. Basit lang aba nagtikid kidawon na. Di mo lang amin amo ti sitwasyon ko itasador. Kinaputno na. Kakasiak lang ang nagrasrason tapno makapagsarita talaang. Amok. Naimon ti kadenden namita. Ngam di nalaki din maawatan ti sitwasyon. Graduation mati atindaran ta. Ado ti tao ije pagadalan. Amo mahet. Kasjayan na talaga ti ugali na. Kadyak kayat atom ngaran. Tasyak mati madaksan. Ala. Makaamo kang arudan amang ngedang noon niya ti aramidam. Basta siyak. Atindarak ti graduation ti anak ta. Sa dino kadimanan tinagkapuan nyo, nanang. Apay nga ita kayo laang. Itay pa'y nga gururayak diti balayo. Kay, napaanak nag-happy-happy ah. Ay, sigurado anapan kayo manin nakiinom kan nagsugalan niya, nanang. Ay na, di yung kumamat isugsugal ati itadmi kada kayo a kwarta. Anya, naglaing kan amang diktar kanyak si Kaed na. Daytoy lang ti pagragsakak, ipagalyo pa'y. Ngam, nanang. Ay na, anya ka di ayat igagaram. Apay nga da ka manan dito'y balay. Kaya't kayo lang akasarita. Pangasiyo. Saan kayo kumamat nga agkarapanaw diti balayo ah? Nang runa, no ada ni Sheena. Laglagi po nyo ababae di apo ko yo. Amangan no maisagmak. Kasano ko maamaisagmak? Kabailan nan ti bagina. Kan maysa,
Adamot ni Jay kuya kasinsin na akanayo nakadkadwa na dito'y balay. Pakadanaga maya. Ngam sa bali tamot, ano adda kayo? Ay sumardeng ka man. Nan, kwarta man kiday. Awanan igatan ko iti masapsapul me dito'y balay. Inyagan kayo iti groceries. Awanin kwarta ang maitid ko kada kayo. Gaputeng gatang kon. Ay, inted mo la kuman kanyak. Tapno siya kung tinangigatang. Anya kamutan. Diyak kaya ten, timangtad kada kayo iti kwarta nanang. Amok ngamin, nga igatang yung laang iti arak. Bueno isugalyaw. Sabi mo tinaggap-gap, ha? Sumubad ka! Ibat anak nardo. Masaksakitan ak. Unam amapan ka makitsira. Ngamsan ka yam. Nakisinarak ka iti dayjay nga asawam. Abay! Kayat mo ti makisinublan kan kuana. Ibagam lang, tay sublikan kan kuana. Nuday tati kayat mo. Sana pud na dayta. Adala ang nagsaritaan mi may papan ka ni Sheena. Hulbod! Jakpat sen dagita nga ibagbagam. Nalabit nga da pagtultulagan nyo. Iso nagsinara kayo. Sana pud na dayta kunak. Makaamukan. Numamati ka wano saan. Awanan maramida. Apay nga itultulok mo akab-kabilan na kalaang ni Nardo. Saan mat nga iso tiligal nga asawam? Isukit din timang kabil kan ka. Saan aklatan ang nagsasaw. Tapno saan ako maaruti sitwasyon. Edna ading ko. Anyakat nga minan ti kasti asinarak mo aya. Pasensya ka na ading ko. May ramraman ka ni ti gulumi ita. Ang awan mat ngamin sa bali pagkamangak. Sikalaang ti amok nga asitgan. Ay, sorry, manang. Naibagak lang ti kasjay. Saan na akayat asawa na baybayan kan? Agapsat ta. So nga tinulong ta. Ay, una yan aya. Agyaman ading ko. Sige, agawid akon. Ang mga non ada makaungat kanyak ni Nardo. Kaputa dinak manan makita ijabalay. Sige, katagan-anad ka. Nakakaasimot ni nanang nukas na anti. Sige, saan kun nga ipilit ti kayat ko? Saan kun nga yaman itong graduation? Tapno saanin adangran ni Uncle Nardo? Ni tatanglatan ti ayabak? Tapno may matangan na ti panagturpus ko. Kastalangan ti aramidam ka anakan. Naimbaglakid din, tamaawatam ti sitwasyon. Ipatpatag ko lat tadananang kantatang. Nga uray kasto ti sitwasyon mi, auntie. Wan, nasayaat no kasta. Itultuloy mo ti kinasayaat mo ata, oh. Gapo, taday ta ti kasayaatan. Wen, auntie. Alang arot, panawan ka pa'y. Inakla kasarita ni nanang, ang mga nung pumanaw tumanan. Sige lang, auntie. Ingkalatan danunan ni Lola. Sumangkautrumot na yakapsat mo. Agbalbalin kit din amarter iti den na jay kadenden na ita. Iso nga awan lati interes ko adumngag kadagita nga istoryam si Kaedna. Ay ngam nakakaasi tilangana. Nakita yun lang ko maidiin maijibalay mi. Basol ko nga raw tikas di ang nagbanagan na. Laglagi pa nga iso tinang pili itikas jay ang nagbanagan na. Alang saan yun asidiran ni Manang Lenny? Ipatugyukit di ti kaanagak takaasimot. Anya nga ron teramida kita. Saan ka day a pinagnaid ko dito'y balay? Apay, saan ka di pa'y ama ko na a panangipatag ti kasta, Edna? Ada kayo manahan, tatang? Wen, anak. Umay ko itag ti abastoyo ka ni Lolam. Oh, atoy, awatam. Agyaman ako na tatang. Sige, sumunod kayo. Anyan ti kastaalangan ni nanang. Inturog nalatan dito'y salas. Gapo itinakaro abartak na. Wen nga ro, tatang. Nudag duma. Bye-bye akpaykit din, Ngam inton makariing, ungtan nakmat. Binaybay ak kano analaminan. Anyan ni nanang. Oh, ato ti kwarta man ako. Alamon, idulin mo. Di mo ititad ka ni Lola. Tama nga no isugal namanan. Agyaman ak tatang. Wen, Jack ipakpakita dahito ka ni Lola. Tapno da pagpletek amapan ag eskwela. Wen, anak ko. Saan anasaya at amagmag na ka?
Gapo ta delikado. Insan Jekoy, nasaya at matanda ka. Oh, apay ka din, San. Anya ti masapol mo. Mabalin ka di. Tulungan nak. Isaraktan ni Lola ija silid na. Diyak ngamin mabagkat, gaputan na dagsan mat. Naiturog na bang agpaisun dito salas? Ala, di ka mandanagan. Sa akong timang bagkat ka ni Lola. Agyaman ak insan. Amangan numataktak ka mat. Adan samot papanam. Ada ngamin awit mo abag. Awan pa panak insan. Kinapod no na. Makiturog ak kuma dito'y balayo ita arabi, numabalin. Makiturog ka dito'y balay ko nam, insan? Katuan, ipakadak to kini Lola, inton agriing. Apay ang makiturog ka dito'y. Idin to taasidang matibalayo. Anya ti makagapo, insan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggan. Tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluhan. Gasa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kayat ni Sheena nga atindaran dagiti dadakkel na ti panagturpos na iti sekundarya. Ngem saan nga intulok ni Nardo ti inana. Gapu ta gimon daytoy. Gapu iti dayta, inyebkas ni Sheena ti sakit a marikrik nana. Gapu ta ipilit mat ni Lenny ti umatindar iti panagturpos ti anak na. Kinabil nga rod daytoy ni Nardo. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryeta yu itaalawas a napauluhan. Gasa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insan, apay ang masapul ang makiturog ka dito'y balay. Anyat makagapo. Ko awan mo't lang amin ti kadwak itay di balay. Isong inkid din ko, adito yaklangan na maturog ita arabi eh. Di kagdanag. Ipakadak to kay ni Lola inton makaring. Ala, aglisi ka dita. Tabagkatak ni Lola, te sarak kun dita silid na. O sige nga Rod, insan. Ibagkat mo ni Lola, tapno saan amalamok dito'y salas. Malamisan dito'y balkon, Lenny. Sumbra ka nito nag. Madamdaman to, dito yak pailaan. Agpaangin akpay. Di inak man surunan. Uray ka sa nupay ti panagliday mo. Di ka palubusan ang mapan iti graduation ti anak mo. Ambok na ita. Gaputa man naging bubukod ka, Nardo. Day talatan bagim ti amom apanunutan. Bukod mo lang ang arik na tinapatagkan ka. Sanak nga ay ayatan na. Sumardeng ka man. Saan lang aday ta ti maganap mo? No di ka pala sumardeng asungbat. Nay. Nalabas ka, Nardo. Marwam kan amang paspasakit kanyak. Awan asim kanyak. Sina! Ay, Sina! Ayan, Mau! Atay ti banyo ni Sheena, Lola. Anya ti masapol yung kuana? Nay, apay nga da ka dito'y balay. Anya tar aramidam dito'y. Kuha, Lola. Makiturog ako ma dito'y balay yun, mabalin. Ngamin, awan kadwak itay di balay mi. Ay, kasta ka di, apaw. Ay, katwan na. Mabalin lata maturog ka dito'y. Uray man ka dito'y silid mikin ni Sina, ti pagturogam, tapno na imimang. Ay, kayat ko dayta, Lola. Dito yak to nga rodin silidyo ang maturog. Agaplagak tulatan dita datar. Wain, apaw. Sige, tay tuloy kumangki di ti maturog. Sige lang, Lola. Anya pay laang ti aramidam dito'y salas, sator, anak ko. Kaya't ko lang ti agpanunot nanan. Masya anak unay ka ni Sheena ang anak ko. Kaya't nalaunay nga agkuyog ka makin ni Lenny nga umatindar iti graduation na. Nga, anyan. No idi pa'y kumaan na panunot yun ay tanga kasawa. Nalabit asaan kumamot, anarakrak ti pamilyayaw. Nanan, panagkunayo ka di. Kat naladawon ti amin para kada kaming agasawa. No para kanya, saan mo't siguro? Mariribo ka nak nanang.
Nagkamaliak iti desisyon ko iti pamilyak. Ti anak ko ti ad-adang apektado. Gapo iti kamaliming agasawa. Katanya nga ron ngay. Ala, panunutan nyo ana imbag no anya ti rumbang nga aramidan nyo. Apay aditi kasilid mi kan ni Lola ang nagaplag iti pagturugam insan. May mayat no ijay kasalas. Ni Lola Levi tinang ibaga, adituya ko na maturog, insan. Ado ka no tilamok ijay salas? Alakit din, insan. Ang kagidan. Ay abamon ni Lola Levi, maturog tayon. Makaturog ako. Sige nga Rod, insan. Maturog tayo nga Rodan. Apay akas ti tiriknak. Kasla sa balit ti panangkit-kita ni insan Jekoy kanyak. Saan mat siguro? Maturog akit din. Masapa akpay ang mapanag-eskwela inton bigat. Sina, kaanakan, mabit lang. Apay ka di, auntie. Mapan ka din iji pagadalan nyo. Wan, auntie, apay ka di. Aday bagam kanyak? Nakita nga mi ni Jiko, nga aday iji balayo itay bigat. Nagsapamutan ngay malati, oh. Kinapudno na. Naturog iji balay ni insan Jiko iti rabii, auntie. Anya, namapay ka no. Nagasilig mo di balay da pagawidan na. Kunanamat nga awan ka no ti kadwana. Iso anak iturog ijay balay iti rabii. Kasta ka di? Kunaklakit din no apay nga ada ni Jekoy anasapay iti balay iyo. Ala, mapankan. Ang mga dumaladaw kay iti pagadalan nyo. Saan kayo kadipay, Aromar, Lola? Saan pa'y? Inton madamdaman taon. Ilabak pa'y dagito'y ulas a pinagaplag mo idirabe. Tapno na banglo nga idulin kaw. Saan nyo pa'y nga ilaba dagita, Lola? Usarak to pa'y dagita inton rabi. Makiturugak pa'y dito'y balaya. Gaputawan pa'y kadwak iti balay. Naliday ti agmay sa Lola. Iswa dito'y pa'y lang, ha? Mabalin ka di? Ay kat mabalin lata, apo. Sige nga Rod. Dito'y kapay labalay, tarumwarak. At dagayang pag nami kadagiti gagayim ko ita. Sige lang, Lola. Siya kung ti makamo dito'y balayo. Aginjoy kayo latta ama pa nagpasyar. Agyaman nak nga Rod no kasta, apo. Sige, tayo nak nga Rod agrubatan. Tanay, amangan numaladawak. Tuwen, Lola. Yung kayon. Hindi yun pa kadanagan ti balayo. Gaputad dakmat ngagbati. Sa dino ti ayan ni Nanang Jekoy. Apay asiksik hamat dito'y balay. Kuha, auntie. Napan ka no nagpasyar ni Lola. Iso asyak pa lang tagbanta dito'y balay da. Napan mat iti pagadalan ni Insan Sheena. Kasta ka di. Kunak numadanon ko ita ni Nanang dito'y balay da. Sapay napatag ti bagak kumakan ko na. Apay Jekoy, dito'y ka kading agnanaad? Saan, auntie? Nakiturugak lang idirabi dito'y. Gaputawan kadwa kiti balay mi. Kasta gayam. Nasayat mat nga Rod no adda ka dito'y. Tapno adda kadwa da Nanang dito'y balay da. Auntie. Kayat ko idakad kadwan. Gaputag pada da babae. Wan nga Rod Mala, kadwa umlat ta ida. Tapno adda lalaki a kadwa da dito'y balay da. Auntie. Nanang, kaguran ak tadipay, anak ko. Pakawanan ako mahasi na anak ko. Talaga adyak mapatgantikid daw mo. Sana ka makaumainton graduation mo no adda ni tatang mo. Diyak kaya't ti makirikir ka ni Tata Manardo. Sapay la ko matamaaw atam ti sitwasyon ko, anak. Talaga siguro akas to yan. Talaga anang nangruna ti sabali a tao, ngam iti siyak nga anak yo. Mamati ka man uno saan. Ipatpatag ka anak ko. Kaya't kumat anaragsak kanto kumainton pa nagturpos mo iti sekundarya. Ngam... Nupay kasta. Arapaap ko ang maurnos to matlaan ko mati pamilya tayo. Katsapay la ko ma. Tamapat ganto day taakid daw ko, Nanang. Manang Lenny, naggapo ka dita balay da, Nanang? Wan, na ading ko. Kinasaritak ti anak ko. Madlaw na sakit pa ilang tinakam na kanyak. Kaputadyak mapatgan tikid-kid dawan na.
Ay, kaasimot di ka nakak. Nagsimple lang aro, den tikid-kidawon na kada kayo. Ngam diyo mat mapatgan. Malidayanak mat nga ron. Ngam awan mat ngamin maramidak. Diyakon kayat ti makirikyar ka ni Nardo. Anya karot ngay? Talaga siguro akastuyan ti sitwasyon nyo. Ngam, ano mabalin? Ayabak ko man ni Sheena, ijibalay mi. Ngam, maamakak. Tapasig mat alalaki ti kabalay mi akakabsat nila kay ko. Kan awan pagturugan na ijibalay mi. Adamat ti balay ti ina ni Sator, amabalin na ko maapagyanan. Ngam, awan matla ti lugar na ijay, talaga dudamat nga kakabalay. Ay, iso akapilitan na pinagnaid ko ijibalay dananang. Katuan anya nga rod ngay. Ha? Agda ka pa lang dito balay? Manong Jack, way? Wan, insan sina. Makiturog ak pa lang dito eh. Gaputawan pa lang mat kadwa kay balay ita arabi. Anya? Kasano ko ma ako nam nga awan pa lakadwam? Kat nakitak mat ni Auntie Mildred ija balayo itay. Ha? Nakita ni nana? Katuan insan. Kat numalabsak mat amis mo ti balayo. Iso nakita. Kwa. Dito yak pa lang. Sana bale. Anda pa lang dagiti pag-up ko nga ules. Saan pa ngayon laban ni Lola? Ngam, dito'y kanto kumalatan sa alas amaturog, insan. Nailat unay, no ijay tayo amin silid amaturog. Awan parigot, insan. Dito yak tulatan sa alas maturog. Basta makiturog ak pa lang dito'y balayo itarabi. Kasangbihan ko, tintod mo akalakama. Nagmayalakit din ay ati kastayabihan. Lola, narabyan kayo manan anagawid. Sakat, nabartak kayo manan. Malasombro ka kun. Hintay maturugan. Sige, Lola. Ay, pakalinak pa'y man. Mabisidak. Amam apaw, nagpintas ka. Kunak ngamin no diyo manan kayat timangan, Lola. Sige nga, Rod. Mapantayo dya kusina. Isaganaan kayo itimakan. Mabidlang. Sino dahi tan nag-aplag dito salas? Ni Insan Jekoy, Lola. Anya, ay madiya. Ijay sila ti pagturugan na. Tado tila mo dito. Jekoy apaw. Sumra ka ni Jay silid. Ijay tayo amin na na maturaw. Saanin Lola? Dito yak latan. Nailat ka no ijay no ijay pala maturog. Ay, sana. Sumra ka ijay kwartaw. Ijay ti pagturugan. Tado saan nagawid kan? Ay, sana Lola. Sige. Sumra ka nga ro ijay salad. Nagapa kayo kadimanan kanimo na. Wan nga rod nanang. Nagastos na ti pang matrikula ko mati anak ni. Gimatang itibado na. Kanayon latan akasta anak ko. Awan la ka din ti urnos yaw. Kit-kitaan dagiti anak yu ti kanayon apa nagrikyeryo nga agasawa. Nanang, nagrigat mo't mo itultulok ko latan ti kasjay ang aramid ni Mona. Di naklang arudan amo atulungan. Ti aggas-gasto lang, ti aramiden na. Ay, nula ko ma. Tag sinubyan kayon iti asawam. Nalakala ko man, nanang. Ngam sa bali ti sitwasyon ita. Saan analak ka nga aramiden day tang ibagbagayo, nanang. Sino ti? Nagbanglo ka, nagpintas ka talaga, Sheena. Anya ti aramidem insan. Apay nga da ka diti pagidaan mi ka ni Lola. Kan apay... Teka na, takari. Lola, agreeing kayo. Ninsan Jikoy. Lola! Saan ang amaring ni Lola? Lola! Dapat istawan ay tibartak na. Iso maipatungpal kung tinapayagan agagam ko ken ka. Anya, saan? Agkasinsinta. Iso adi na ko mapagaramidan ni Tidakas. Maasi ka kanya. Sheena! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen. Tituloy te seryetay ita alawas ang napauluhan. Gasat, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo.
ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, tituloy ti serye tayo ita alawas anapauluan. Gasa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Lola, agring kayo! Minsan, Jikoy! Lola! Saan ang amaring ni Lola? Lola! Dapat istawan na iti bartak na. Iso maipatungpal kung tinapayagan agagam ko ken ka. Saan? Agkasinsinta! Iso adin ako mapagaramidan ni Tidakas! Maasi ka kanya! Urayan na kanak ko! Ispalan ka manipod iti dayta gayong-gayong! Sheena! Sheena, anak ko! Sheena! Kaya kamutan. Apay nagpukpukaw kaya. Pangasib, Nardo. Iyalanak ko may tidanom. Danom. Atoy, uminom ka. Agyaman ako. Kaslapod no ti tagtagainap ko. Limnad ka no ti anak ko iti gayong-gayong adyak na isalakan. Ay na. Bunga laday ta tinalabas sa panagpampanunot mo. Tinasat. Maturog tapay. Tay. Rabi ipay lang. Ngam, madandanagan hak. Amangan mo't no dadakas anapagtang di siya nga anak ko. Mabat. Pati kalauna iti tagtagay na. Hala. Agulay magkan. Maturog akpay. Makamok. Ngam na siya ka. Bumangon hak. Gapta talaga madandanagan hak. Sige. Maturog ak. Jaket, mapuyatan. Dakas ka! Oy, Sheena. Laglagi pam dagiti bagak. Saan ka nga gipulpulong? No di mo kaya timadaksan. Nawatan! Ayop ka! Dakas ka talaga! Guston! Urayan niya pa iti bagbagam. Awanan ti maramidam. Nya ka din da ito yan napasamag kanya. Apay masapula maidadanas. Ay, Sheena. Na, apay nagsangsangit ka. Ay, isa dino ti ayan ni Jikaw. Nagawid ka din. When? Nagawid ang tayo dyan nga ayop! Na, ayop kung kunamatan. Ijay kasinsin mo si Sheena. Kaslawan na itultulong na kan ka. Iti anya agapaw, anay bagam ti kastaa. Kasta unay nga minti bartakyo idarabi, Lola. Pinagaramidan na kitidakas na dya tao. Anya, ay sus, agtala ka man. Apay adadaalam di kasinsin mo, ah. Pudno ti ibagbagak. Pudno. Indadanas nagday dya tao. Jakpat yan day tangay pagbagam. Sanak amamatikan ka. Sa di na ti papanan nyo, Auntie Lenny. Oh, si kamat gayam day ta, Jay ko'y kaanakan. Mapanak man di tayan da siya na kaninanang. Inak man kitaan ita. Nagtagtagaina pak namin iti madi idi rabi. Iso sinapsapa kung ti imay. Sige barok, panawan ka pa'y ditoy. Auntie, awan ni Sheena dita. Nasapa na pa nag-eskwela. Anya? Kat no alas 6 pa'y lang matiti agsapa. Nasapa da, tadakan no activity da itang agsapa. Kasta gayam. Sige nga rod, agsubliak tulangan inton malam. Inak pa'y parubuatan dagiti anak ko ama pa nag-eskwela. Sana mabalin nagsarita da nga akina. Ang mga nuagi pulong. Oh, ada ka di bagbagam, Jekoy? Ay awan Auntie. Agsubli kayong tulangan inton sumangpat ni Sheena. Tapno makasarita yon. Wen, talagang agsubliak inton madamdama. Sige, panawan ka pa'y dito'y sirok ti kayo. Sige lang, Auntie. Apay ngagsangsangit ka, kaanakan. Anya din napasamakan ka. Pastrakan na kumanti. O sige, umay ka.
Agtugaw ka. Ita, anya tinapasamak? Apay ngagsangsangit ka. Mabutangan kumamang ibaga kada kayo iti daytoy. Ngam kasla jak kabailan no awan pang ibagag. Anya ka di dayta. Ibagam laang. Apay ngagsangsangit ka. Tiawanan, pain a Jekoy. Umay ka, masapol ang maamuan dagiti dadakkel mo daytoy na pasamak. Ngam mabutangag. Nagpangtan ni Insan Jekoy adangran na kami kan ni Lola no agipulungag. Kasanukan. Ay, saan arumbang akabutang mo dayjay a tao? Ala, mapantay iti ayan dagiti dadakkel mo itamot laang. Wan anti, katagyaman ako na. Kasla jakpat yun an aramid kan ka ni Jekoy ti kasta. Nagsingpat mat je kasinsin mo. Ngampud no. Saan kayo kadya mamati kanya, tatang? Patyam kumamat ti anak ta. Naglawag matin ti resulta ti eksamen anaramid. Positibo anaramas ti anak ta. Patyandag ko matatang. Pudno anaramasak. Pangaasim ko mga anak ko. Mangan ka. Idi pa'y lakalman asaan ka nang nangan. Awan ganas ko amangan nanang. Nadadaalan ti masakbayak. Naibabain akon. Gapoy tinapasamak. Sina anak ko. At dapay nga taagur-uray anapinta sa gansat para kanyak. Ada anak ko. Basta patib karam-kirik nam. Kasano ko maapatib karakterik na katag ingga ita. Saan pa'y laan at iliw ni Insan Jekoy. Nawaya pa'y lang day dyan nga ayop. Patsyag amati dan tumatlaang anak ko. Basta patib karam ti pakinakam mo. Ada kami dito'y amang ipatpatagkan ka, Sheena. Nanang. Pagawanan na kami ko, anak ko. Nalabit ano saan kami anagsina ka ni tatang mo. Saan napasamakan ka, tikastoy. Karangganjang ngamin ti anak mo, Lene. Iso siguro, panasulisog matan kan kwa na ti kasinsin na. Ganabon na. Saan kumamat akas pati panagsasauyo ijay apo ko yun, nanang. Mismo nga apo ko yun ni Sheena. Nga makaslaawan mat panangisakit yu kan kwa na. Ay, kat saan mo takasta, Apay, ipabasol yu ka di kanyak ti kasya na pasama. Saan ba't akas ta, nanang? Ngam apay ngamin nga impalubos yo anak iturog dito'y balay ni Jekoy. Sapay ijay kanumat kwarto yo tinagturugan na. Diya mo ngamin pagarupan, ama aramid na ti kasya yanak ka. Masapol amagunod ni Sheena ti hustisya. Gapo iti panakay dadanas na, nanang. Sige, birukan nyo nga raw. So, di no tinagkapan. Apay, di mo ka di ammo ti dalan nga gawid. Nalipatam ka din nga dadagiti anak mo nga gururay kan ka, ha? Nardo, ipatam ti buok ko. Masaksakitan, anak. Awan ka iti bay na. Nagtalinad ka kit din iti ayan ti anak mo agaran ka dyan. Amok mat, nada ka mga sikaso ka dagiti duwa nga anak ta. Amok mat akasapulan nak ti anak ko. Kan, saan agarang ganjang ti anak ko? Naramas ni Sheena. Kaday na nagayatan dayta. Ulbod! Iso na pasamak kan kuha na tikas jay. Gapo tagarang ganjang. Siguro. Iso tinang ipakita iti motibo. Iso, anaramas. Waston! Agsay na talangan! Di mo matlagayam ammo nga ipatagdag iti tawa na patagkanyak. Nang runat yan ako! Naglaing kan! Turad kan nga agsaw. Siguro. Agsinsinara kayo iti asawa man niya. Sana po na dayta. Awanan kay tibain. Talaga ang makisina akon kan ka. Panawan kan! Isurot ko dagiti anak ta! Kaya na! Hanggang makamukan ka dakwada. Gapo ta ipanaw mo ida diti balay. Awan ti mauray mo kanya. Tandaan am dayta.
Nasayaat mo, tainmay ka. Sa tor, anak. Jak amo no kasano nga awatan dahito nga inaramid ni mo na. Pasensya kayo, nanang. Kas lang amin jak kaya't apanawan itay ni Sheena. Sangit. Naibaglakit din. Tanda ni Auntie na nga na. Isupay lang ti kadua na ijay balay na nanang. Apay ka din, nanang. Ayan ni mo na. Apay ada kayo tinanguray kanyak. Ay na, sa tor. Timanawan ni mo na. Ada surat na, para kan ka. Ang apay, nanang. Ha? Nay, apay nga da kayo, Lenny. Apay akas tati lang ala, sumra kayo. Agmano kayo ka ni Lola, anak ko. Agmano kami, Lola. Malawan, aguray ka, Lenny. Apay nga da kayo amin dito. Ano day tarupam? Nanang, agnaed kaming dito'y kadagiti anak ko. Awan ngamin sa balya pagkamangan mi. Ay, katuwa na. At dapay ay amaramidak. Sungbatam man pa'y tisaludsud ko. Ano day tarupam? Kinabkabil nak ni Nardo, nanang. Iswa nagsina kamin. Ano niya? Anak ko, ingkan ije pagadalan niyo. Dandanikan agtorpos. Iso asaan arumbang nga aglangan ka. Nanang, di mon panunutan ti ibaga dagiti tao. No day taman ti pampanunutan. Laglagi pa nga da kami amang ipatpatigkan ka. Nanang. Agrubot ka. Itulod ka ni ije pagadalan niyo. Saan, nanang? Husto kayo. Saan arumbang agkapuyak? Dandanin ti panagturpos ko. Kat masapol nga graduarag. Kasta ti rumbang anak ko. Patib karam ti pakinakam o. Kat saan ka nga agpaapekto kadagiti mangmangag mo nga ibagbaga dagiti tao. Nanang! Lenny! Lukatan niyo kumaday toy! Auntie, apay, ada ka ti dakas na pasamat? Apay, akas ta ti Jaryo. Sheena! Sigurado amaragsakan ka. Gapo iti ipadamag ko kan ka. Ha? Apay ko maamaragsakan na, auntie. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluhan. Gasal, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbaligi ni Jekoy iti dakas apanggap na kanisina. Binutbutang nangarod ti balasan, tapno saan da ito yung agipulong. Insidirmat ni Sheena kani lola na tinapasama kan kuana. Ngam saan anamati ti bakat. Inandingay mat dangiti mangipatpatag kan kuana. Ingkari ti amana nga ramiden dati amin, tapno magunod na ti hustisya. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluhan. Gasar, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sheena, natiliwan ni Chikoy. Kat addan iti pagbaludan. Agpaysa, auntie. Wan, Agyaman akunay kada kayo, auntie. pudno ka di tinangag ko. Natiliw matlaang ang dayjay nga awanan bain. Wan manang, kat addan iti pagbaludan. Nasayat ka no kasta. Siguraduan tayo nga ikaro na tinagbasulan na iti anak ko. Rumbang laang. Rumbang laang nga agbayan gapo iti dakas nga inaramid na kani Sheena. Ikaro na iti pagbaludan ti dakas nga aramid na. Pangasyo, saan nyo kuman nga ituloy ti darumyo kontra kanyak? Anti,
Sana po no timbaga ni Sheena kada kayo. Diyak maaramid ti kasta. Ulbod! Na-examine ni Sheena. Iso asaan ka na makapaglibak. Ah, Ikarom dito'y pagbaludan ti dakas ngay naramid mo. Sheena. Ayop ka, kasinsin. Impagarup ko no si Katimang isakit kanya. Ngam saan matgayam. Kuan. Amom Jekoy. Kayat ka adangran. Ngam urayam latan ti panusang ipataw dagan ka. Pangasyo. Diyak kaya ti may balod. Ado pa'y dagiti arapaap ko. Kuma, pinanunot mo dayta. Sakbay a pinagaramidam iti dakas ti anak ko. Dinadal mo ti masakbayag. Sheena. Iso nga ikarom ti dakas ngay naramid mo. No kasta, natiliwan ti apukom libay. Wan, Mari Diana. Nakakaasi nga raw, ta naibalo doon. Masyan ka ka ni Jekoy. Ngam ni Sheena kat saan kasta kaday. Naimbagkan ko na, tanawayalat ta. Saan akas kiniji ko yung anabalawd? Amaw, Marilebe. Dayjay, ti pinili na pagbanagan. Ah, Amaw, Maray. Sa anak mo't lang apabor, iti kasta ka panunutam. Ni Sheena, ti nakakaasay. Gaputa na dadaul ti kinatao, kan masakbayan na. Gapaw ka ni Jekoy. Napaturog kun ti anak mo, Lenny. Sangit asangit itay. Bebiro kan nan samot ti amana. Saan kami ngagsubli iti sidong ti amana sa tor? Jakon kayat amarik na. Nga awan sirsirbik a tao. Gapo iti panagsasauna. Napadasak tinakabil iti danana. Banag asaan ko napadasan gan ka. Lenny, Inarakop nak sa tor. pasensyagan. Ngam masyanak launay kan ka. Pakawanan na kumamit sa tor. Siya mo na nagbasol. Lenny, panagkunak. Saan pa'y analadaw ti amin para kadata? Tapnoon-nusan ta ti amin. Sa tor. Nardo, Lenny, pangasim. Agawid kayo ni Jibalay kadagiti anak ta. Kailiw kayon. Ikarik ngagbalbalay wakon. Ay-ayatin ka hunay. Diyak kabaylan na mapukaw kayo. panagkunak. Naladawan ti pan nakaamiris mo, Nardo. Anyat kahit masawan. Pasensya ka na. Nakaamiris ako. Naamiris ko anila tagayam sa torti ay ayatak. Saan? Di mo aramidan ti kasta kanyak. Adadwang anak ta. Di ka di maasyan ka na kwada. Kan may isa. Di na kan sublian ni Sator. Gapot at damatan ka dandanana. Pare Nardo, baybayaan mo ni Lenny. Di ka madanagan. Ibilang kung anak dagiti duang anak yo. Kaya't kadyasawan na ito ikat. Nagsinublian kami na. Kaya't may urnusan ti panagdan nami. Para kadagiti anak mi. Makamu kayo. Didak maura amang suporta kadagiti ubing. Makamukan, Lenny. Makaamu ka, no day tati kayat mo. Basta, di na kaming malapdan ka ni Sator amang urnos iti biyag mi. Nanang, tatang, ang tugaw kayo. Ang timplak iti kapeyo. Nagranyag ti rupam anak ko. Italamanan ang makitak akas tati kinaragsak mo. Gaputa maragsak anak. Tanagsinublan kayon ka ni tatang. Sapay kumata saan kayon ngagsinapay. Anak, aramidan mi ti umno. Para kada tayo. Nanang, tatang. Oh, apay ngagsangit ka. Saan ka kadi amaragsakan? Gaputa maurnos matlaangan ti pamilya tayo. Naragsakak nanang. Kunak no saanan apulo sa mapasamak ti kastoy. Anak, pakawanan da kami kuma. Gaputa na padasan, tisan arumbang. Gapu iti panagsinami. Husto ni tatang mo anak ko. Sapay la kuma,
tamapakawan na kami. Ipatpatid kayo. Kat, mariknak matlaang ang anapategak gayam kada kayo. Gaputan na urnos matlaang ti may papan kada kayo. Kat, ikarigatak atun uyen dagiti arapaap ko. Naupay kastoy tinapasamak kanya. Nakaayayat akit kita ang dagiti anak yu, Manang Lenny. Manong Sator, agaayam dagiti arubayan. Kas dalag kakatawanan, nakaragragsak da. Manipod ita, agkakabsat da aminan. Ni Sina ti manang da. Mayat day ta, Manong. Kelat ni Mado dagiti anak yu. Sika talaga ading ko. Umay ka man kit di, tayong tagluto iti merienda tayo. Ay katuan amanang, agluto ta iti espesyal. Gapo, tagrambak tayo. Rambakan tayo ti pan nakaurmos yun nga gasawa. Wan ading ko. Mala, umay ka nga rudan. Naggapo itay ni Mona dito'y balay sa tor. Kaya't nakakano ang makasarita. Sinikugan, tay simurutan na. Anya ka no ti masapol na, nanang. Sigun kan kwa na, nagsinadaan iti simurutan na alalaki. Kabkabilan ka nung nga menje lalaki. Nalabit akayat na ti agsubli, nanang. Ngam sorry langan. Naurnusan ti maipapan kada kami iti asawa. Nagtulagan ming agpada, nga ibilang ming anak dagiti ubing. Ay ka, nasaysaya atin ati kasta. May mayat matlaang no da kayong agasawa tagtipod. Gapong araw, tada kayo tinagkalaysa. Husto kayo, nanang. Kat pasensyalangan ni Mona, no kon mabalin nga awatan. Saan abalay? Saan kumat nga ipaidam kan kuwan at anak mi? Nawayalat ta nga umay sumarungkar. Agpakpakasyak, Lenny. Ikanak umapay ti may sagun daway. Agsubli kayo kadagiti anak tayo di balay. Nardo, mamin ano pa'y kadi nga ibagakkan ka. Saan akon nga agsubli jay. Naragsaka kun ita iti sidong tipod ng asawak. Awan utang mo na yung pag-anakam. Idi, siyak tinang bibiyag ka na kayo. Ita, ikulasay naklang. Ayop ka kiti. Isingir mo amin kanyak dagita. Para matlaan ka dagiti anak ta dagiti ising-singir mo. Pagrebangam day jay, katrumba nga ipaay mo kadakwada. Nagsubli ka kanyak. Suportara kita. No saan? Awan mauray mo. Pare Nardo, nukastamot lang ti ibagbagang. Nasaysayat no pumanaw ka langin. Awanan bibiyang mo kadakwada. Gaputa manipod ita. Siya kun ti tumakder nga ama dagiti anak mo. Naglastog ka matan. Danugan kan tupay. Aramid ti pakakitaan. Pangaasi yung, saan kayo kumanga agapa? Pumanaw ka, Nardo. Ala, pumanaw kan. Tamangan numalawanan ka pa'y. Lastog ka kit di ah. Hoy, tandaan ang lalaki. Addan to aldaw mo. Ibagamlatan ti kayat mong ibaga. Uston sa tor. Ang mga lusublian na kapay. Nanang? Oh, ada ka di masapol mo, anak ko. Apay ngay nasitgan nak. Kwa, mabutangak lang amin iti mabalin nga aramidan ni Tata Nardo. Amangan nagsublimanan amang raribo. Saan mat siguro, anak ko? Patsik, anak Ilga. Gaputa saan akinabutang ni tatang mo dagiti pangtana. Sapay la kumaan, nanang. Ngamin, jagon kayat amariribok tayo. Bayam, inak to kasarita ni tatam Anardo. Tabarang saanan nga umay pa dito'y balay. Jak matipaidam dagiti kakabsat mo. No kayat na ida makita. Wala nang, mabutbutanak lang amin. Sina, apo, mabalin ka din agsarita ta. Sige, Lola. Agtimplak pa iti kapeyo. Ay saanan, inton madamdaman ton. At dala ko maibaga. Napatigsakit diti bagayo, Lola. Talaga napatag, apo. Anyang amin dayta. Sige. No ka ba ulaklakit di? Aramidan. Kuang amin, apo. Maikawa ak launay ngagmay maisay jay balay.
Iso ano mabalin ko ket agsubli ka ni Jay. Kadwa enak manen kas itisigod. Lola, Sigin apo, sana bali. Nakabalod mo ni Jikoy. sige. Ibagak pa'y kada tatang kananang. Damagak no palubusan dak asumurot kada kayo. Sige nga Rod, apo. Sina, anak. Kaya't mo ka diti sumurot ka ni Lolam? Nakakaasimot ngamin tatang. Awan kadwa na ijabalayda. Kadwa aklatan. Sikat makaam mo anak ko. Ngam no bilang man. Agawid ka dagos. Wananang. Mapanak ijabalay ni Lola inton bigat. Sige, sikat makaam mo anak. Alang nga Roden, mangan tayo pa'y. Tani, agbaawan ti makan. Nanang, nadamagyo ka di? Ti Anya. Nakalibas ka no ni Jiko, hindi pagbaludan. Anya. Naglaing mata no kasta. Anya, kastapay lang ti ibagayo? Saan kayo ka di ama-amak? Nga amangan no agibalos? Gapoy ti pan nakaibalod na? Ay, saan ang marami day ta ni Jikoy? Isaksakit yo at talaga day jay nga apoyo. Ha? Nalabos kayo ba? Sige, guraan nyo ni Jikoy. Kaslasaan kayo nga kamkam malay iti kasta pa nagsasauyaw. Dalusak man to'y silid. Iti kasta, nalinis lapta. Kumusta ka, Gina? Saan na ka di akailiw, ha? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Ti paggibusan, ti seryetayo italawas ang napauluan. Gasar, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot ni kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo italawas ang napauluan. Gasa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Aglinisak di ti silid ni ka ni Lola. Iti kasta, nalinis lapta. Kumusta ka, Gina? Di ka di kailiw, ha? Di kiss! Ayaw ka, Jikoy! Ita, siguradwakan ka, asaan ka na makarwari di pagbaludan? Urayon dagiti pulis nga umay mang tiliwkan ka! Imbag nakit din tayo may kayo adagos, tatang, nanang. Kat sana nagbaligin ni Insan Jikoy, iti kayat nangaramidan. Hustol anak ko, patib karam ti pakinakam mo. Madusan ti kasinsin mo, gapo iti kinaayop na. Jakon ipalubos ang maulit tikas diyan na pasamak, anak. Pagkawanan na ka po. Sana bali. Sigurado asaanan ang makalibas na jay. Gaputaman ayunan manan ti basol na. Kat pagkawanan na kumaapaw. Gapo iti pa ng baybay at idikan ka. Saan ka na ikanaw? Iti kasinsin mo. Pangasim anak ko, mangan ka kuman. Idi pa'y kalman, ngawan pulos impaunag mo. Awan ganas ko amangan nanang. Pangasim anak ko. Di ko kumapay dagal, iti napasama kiti biyag mo. Ada kami lang dito'y parakan ka. No bilang tadamang lais kan ka, bayam ida. Di mo mat nagayatan ti kasta na pasamak kan ka. Makaliplipat ako man. Nandani na ulit tinapasamag kanyak. Mawatak tirik na am anak ko. Nga masapul nga agbalan ka na tibgar.
Umadan iti panagturpos ko iti kolehiyo. Kunak no jak makalpas iti panagadal ko. Gap iti napasamak kanyak idi. Uray siyak anak ko. Ket matungpalan ti arapaap mo. At duha kami kanitatang mo nga umatindar iti graduation mo. Wananang. Sapay la ko ma. Taada na pinta sa gasat para kanyak. Ikarkararag tayo akanayon dayta iti apo. Dawatan tayo ti kanayon apan narabay na kada tayo. Wananang. Lola. Kitkitaan na kami matlatan. Umasidag kayo diti ayan mi kaninanang. Ay, mabainak ngamin kada kayo, apo. Iso asaanak nga mas asidang. Anya kayo lakit din ayan nanang. Anya ngay kumati ka ba inyo kada kami nga agina. Da kami matlang dito'y balay ita. Ay na, agturpusan ni Sinay ti kolehiyo. Taragsakak para kankuana. Naragsak kayo kunayo. Ang agluluwa kayo mat. Apay lola. Ada ka din nasakit abarikrik nayo? Awahan na po. Talaga lang ang naragsakak. Luan ni ragsak na ito eh. Ay na. Umay kayo kit din nanang. Intayo ag kape. Kabayatan ti panagiin ni storya tayo. Win nga agpaiso lola. Ala. Kibinan kayo, tamapan tayo ije kusina. Ay na, hinapok. Inarakot na, Lola. Pakawanan na kumapok. Nabayagan day ti apasabak. Nga maging gaita. Makunkunsin siya ang pailaan. Gapoy tinapagtag mo. Nabayagan anapakawan kayo, Lola. Awanin kanyak dayjay. Mangrugi tayo. Katlipatan tayo tinapalabas. Agyaman na ka po. Talaga nasingpot ka. Ala, umay kayo kit din. Hintay ag kape. Nakatimplan ni nanang. Sige nga ron, apo. Intaan. Auntie Lenny. Auntie Edna. Agyaman tayo may daksin na rong karan dito pagbaludan. Umaydak ka di si Diren. Aklunag. Nga ididamo. Kasta ti kayat kung aramidan kan ka, Jekoy. Ngam awan matla ang tigaway mo. Gaputan nakabalod kan. Auntie, pagbababawi akong tinaramid ko. Pakawanan dak ko, ma. Rumbang agbabawi ka. Gaputag sagsagabakan. Gapo iti dakes nga aramid mo. Masaya nga nakiti masakbayak anadadahal. Gapo iti kamaling haramid ko. Masyanak matlakan ka. Ngamnas kan nga ikarom tinagbasulam. Ala, agsingsingpet ka dito'y pagbaludan. Barang makarwar kan tumatlaang. Sapay ko, ma, auntie. Ngam sana ko namang namnama. Gapo iti kinadagsan ti basol na aramid ko. Sigurado amalong suta kundi ti pagbaludan. Mala. Ti importante, agsingsingpet kan dito'y pagbaludan. Anak, naragsak ka kadimat laeng. Taumadanin ti panagturpos mo iti kolehiyo. Wanda kang, kat agyaman na kada kayo. Didak binaybayan. Gaputan na patagkakada kami, anak. Kan maysa. Dakkel tinagkurangan mi kan ka. Iswarong banglaang alitupan mi dayta. Awanin kanyak dayjay, tatang. Sana bali? Naurnos matan ti relasyon nyo kaninanang. Anak, madamag kuman. Kaguram ka di pa ininsan mo, Jekoy. Tatang, Ala, bayamon da na ibagak, anak. Kaya't kula amamuan, do kaguram pailaan, awan mo saan. Adda ka, insan sina. imayak. Gaputa kayat ka kuma asidiren. Ngamit makitak akasasaad mo ita. Nakakaasi kagayam. Ken saan mon amatunoy dagiti arapaap mo? Pakawanan na ko, ma, insan.
Dip-dipak ti babawik. Gapoy ti dagas nga inaramid ko kan ka. Sapay lang ko ma. Tadumteng tupay ti panawan na mapakawan na. Pasensya ka. Nasakit pa lang ang tinakam ko. Gapo iti inaramid mo. Sige. Agsingsingpat ka dito pagbaludan. Tabarang lumag-an ti sentensya. Uwan insan. Kat ulit taktakid daw iti pamakawan. Sapay lang ko mata mapakawan nagtumot lang. Kablaawan da ka, anak ko. Naragsak kami para kan ka. Kablawan ka anak. Katsapay la kuma. Tamaragpat mo dagiti arapaap mo. Itata nakaturpos kan. Agyaman na kada kayo, tatang, nanang. Kadwa kayo anang tunoy iti arapaap ko ang makalpas iti panagadal ko. Kadita, may sa akon ang nurse. Rugrugi pa ilaan da ito'y anak ko. Katsapay la kuma. Tanakarkaro nga agbalin anatibkar ka. Gaputa saan ama ibus dagiti panubok ti biyag iti tunggal parswa. Kablaawan ka, apo. Adtoy, nagluto ak iti pagsasangwan tayo. Isun ati sagot ko kan ka. Agyaman na, Lola. Ngam, saan ko man arumbang anak taktak kayo pa eh. Pakaragsakak da ita, apo. Adtoy, nagluto akmat. Mangan tayo amin dito'y balayo. Agrambak tayo iti baligim ka anakan. Agyaman nak anti. Mabit lang hinak ayaban dananang. Adamot lang inluto da. Rambakan tayo ti panagturpos ko. Kumusta kan dito'y pagbaludan, Jikoy? Manumot din atawan nga da ka dito'y pagbaludan. Uwan lola. Adawit mi aparakan ka. Kan para kada kayo kadagiti kasildaam. Agyaman nak anti Edna. Amom ka day. Maisan anaan-anay aners ti kasinsin mo. Sabay ko ma. Tamapakawanak ni Sheena. Lola. Anti. Apo, Ala, tinaskan itakat nagbalbaliw kan. Kan, maragsakan kami kan ka. Gapot ako nam amakin innadal ka iti Biblia diti pagbaludan. Kaya't nasawin, adon tinaadal mo. Wan anti. Numaminsan. Kunak at idakas nga aramid ko tinang itunda kanyak. Tap numamamok ti Diyos. Ngam ti madi. Adda na irama na sa bali. Ni Sheena. Ay, katanya nga rod ngay. Ado dagiti pasamak asaludsod kada tayo. Ngam, ti Diyos lang ti makamo iti dayta kaanakan. takas kada kami. Nakasursuro kami met iti sasaw ti Diyos. Babaan kan ka, apo. No tigapo kan ka, di awan kumamot tinasursuro. Kan aging gayta. Saan kami kumamot ang makimismisa? Tamumat nga idipay. Saan kami aman nakimisa? Anti. Ala, ituloy mo tagsingsingpot, apo. Tanya ti amom. Barang makarwar kanto dito'y pagbaludan. Makarwarak man kan saan. Ti Diyos lata ti makaamo kanyak, Lola. Kat, adda may sa akid dawat. Anya dayta, apo. Kaya't ko kumamakita ni Sheena. Kaya't ko ti akid daw manan iti pamakawan kan ko, ana. Ala, bayam takasarita binto dagitin naganak na. Agraman ni Sheena. Bareng kayat da kaasarungkaran diti pagbaludan. Agyaman nakta si marungkar kayo diti pagbaludan. Auntie Lenny, Sheena, Uncle Sator. Pinatgan mila tikid daw mo. Anya ti ibagam, Jekoy. Tapi naayabanda kami. Kaya't ko kumamanan ti akid daw iti pamakawan. Kang runaan kini Sheena. Pakawanan na kuma. Numalagip ko tinapalabas. Masakitan pailaan. Ngamrumbang ang mamakawanakon. Gaputad at dado magsanti barukong ko. No im panaklatan ti gorakan ka. Nasayati kasta ka panunuta man ako. Katusto ka.
Rumbang apakawanan tayo dagiti nakabasol kada tayo. Basta na impusuan ti panagbabawi da. Naimpusuan ti panagbabawik. Ket sapay la ko ma. Tamadaan ka itinasaya at agasat. Sina, idawdawat ko dayta iti Diyos. Kinapudno na, Jekoy. Umadanin ti panag-abroad ni Sina. Agpay akas nurse iti abroad. Maragsakan akparakan ka, Sina. Ket idawdawat ko, asalwadan na ka ti Diyos iti pagilyan apapanam. Insan, Jekoy. Idawdawat ko, asapay la ko ma, tagbaligi ka iti panag-abroad mo. Tapno agtultuloy tinasaya at agasat mo, Sina. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserya tayo itaalawas, anapauluhan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.